Naregaay ken saan na madalanan ti kagudwa ti kalsada iti barangay Muli Pidigan a Paseti Provincial Road gubay iti agtultuloy a panagtudo na. Alas 8 idi rabii nadlawlaengen ti kapitan ti Muli a nagpukaw ti monitor na iti daytoy a paset iti kalsada. Bigla nga nagawan di CCTV sinirip mi nga kwakot nagtindag mo daytoy mo. Apa ekspektarin nyo magregay dito eh? Ma'am ta dati mo nga da ringat na ma'am. Nakalan na magiringat na hindi. So adi nga taging ginad pa lang idi ma'am. So bale daytoy ringat ti kalsada, drakkel nga ringat ti kalsada iti nagnaan nga ro ti danom, gubay pa lang iti napigsa, ken nagtutuloy nga panagtudo na idi arabii, ti rason iti panagdesasay daytoy nga kalsada a paset iti Muli Pidigan. So iti pay tuping iti igid na prior daytoy panagdesasay ti daga, nagirig pa yan daytoy yan gapo pa yan iti panagginginad na way back 2022. So kung nangar ni kapitan, nagtutuloy dito'y pinagpigsa iti todo na posible nga rod nga mairaman uno mapunas dato'y the whole half lane gapo pa yan dito'y drakkel nga ringat nga nabatbati nga posible nga pagnaan iti napigsa a danom. Aga ti dog ti 55 meters ti apektado a kalsada kaninem a metro ti kangato na. I-assess mi pa ma'am takita minumano ti kuana volume dito ping volume na ti half lane nga kalsada nga napan. May raman to para jay shoulder na no. Ti kalsada ket kumamang iti ili ti San Isidro, Villaviciosa ken Pilar. Nagpalagip met opisyal kadagiti narway a motorista iti nananay a panaganadda tapno maliklikan ti disgrasya. Kabayatan na agtultuloy pay laing met monitoring ken assessment ti lokal a gobyerno ti Pidigan seknan kadagiti nadadael iti naglabas a bagyo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.